Yan, o panangin kini mga pagkaon, Lord, na kini kahatag ito gumastog sa among paglawas, among kami kapadayon talaga diha kanimo. Kini tanan among gipasalamatan og pangamuyo sa atin ni Ginoong Kristo nga ito nga among Ginoo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday! Happy birthday, Tol! Wala ka man. Apel. Dito na po, Tol. Palayo na po. Daghan na taga. Dili ko may han. Birthday to you. Tayo na.